Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер. Доброе утро, уважаемые журналисты. Акыркы убактарда биздин өкмөттү сындаган, туура сындардагы, туура эмес сындардагы айтылып атат. Өкмөт жакшы иштей албай атат деген. Ошого менде дайыма айтып жүргөн бир эле аргумент бул цифраларда. 9 айдын жыйынтыгы менен ички дүң продукциясы 9,2%га өстү. Былтыркы жылы 9 айдында минус 6%га жакын болчу. Кунттөрдү кошпогондо бул өзүбүздүн өнөр жай ишканалар 6,1%га өстү. Курулуш тармагы жакшы өсүп атат, 20% тегерегинде. Быйылкы жылы айыл чарбасы 4,2%га өстү. Кызмат көрсөтүү сферасы өсүп атат 5,6%. Кемчиликтер бар, мен аны эч качан жашырган эмесмин. Бизде ушул орусча айтканда теневой экономика бар экен. Барыңыздар жазып да жүрөсүздөр, айтып да жүрөсүздөр. Ушул жагынан оң жыйынтыктарды чыгара алган жок өкмөт. Муну оңдошубуз керек. Баарыбыз коомчулуктагы, жогорку кеңеш, өкмөт бардыгы бир болуп теневой экономиканы чыгарсак, мындан ары да жакшы болот. Сиздерге деле жашыруун эмес, мамлекеттик ишканалардан башка бүт ишканалар эки түрдүү айлыктар таратат. Аны баарыбыз билебиз. Бул биринчиси официалдуу ведомствого кол коюп налог төлөгөн айлык акысы, андан сырткары жакшы иштеген керектүү ишкерлерди конверт түрүндө дагы айлык алган бул факт. Аны билесиздер. Бул жагынан жетише алган жокпуз. Быйылкы жылы чек арачылардын, жергиликтүү администрациялардын, жергиликтүү айыл өкмөттөрдүн айлыктарын көтөрө алдык. 1 октябрдан баштап базалык пенсияны да көбөйттүк. Ушулардын бардыгына өнөр жайдын иштегени, айыл чарбанын өнүккөнү, налогиктер менен таможниктердин жакшы иштегенин жыйынтыгында да. Быйылкы жылы 9 айдын бюджетке киреше бөлүгү 71 миллиард 501 миллион сомду түздү. Бул былтыркыга салыштырмалуу дээрлик 9 миллиардка көп. Ушундай иштей албаган өкмөт болсо, иштебей аткан өкмөттүн мүчөлөрү болсо, ушундай жыйындар чогула беле, чогулбай беле, бул мен ойлойм сиздер калыс болосуздар деп ойлойм. Анын ичинен салыктар гана, таможня менен налоговый инспекциянын чогулткан салыктары 51 миллион 724 миллион сомду түздү. Былтыркыга салыштырмалуу 6 миллиард 109 миллион сомго көп. Мунун ичинде налоговый инспекциянын азыраак кемчилдиги бар. Себеби эсиңизде бар, былтыр налоговый инспекция кунттөрдөн 30 миллион долларды алдын ала алып алган. Ошонун себебинен быйыл налогиктер андай жакшы темп росту бере албай атат. Мисалга таможниктер 122% рост берип атса, налогиктер 104% тегерегинде. Ошо 30 миллиард кошсоңуздар, налогиктер деле бир 14% деңгээлинде өсүү болот эле да. Көптөрү критикалап жүрүшөт, ички дүң продукцияны статком менен сүйлөшүп алып жасап койду деген. Мен дайыма жооп берем. Эмне мурунку премьер-министрлер ошондой статкомдор менен сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүгү жок беле. Мен сүйлөшкөн жокмун вообще. Сүйлөшпөйм дагы да. Андай эмес да, статком независимый орган. Өзүнүн ишин так алып барып атат деп айта алам. Ушул тармактардын бардыгын тартипке келтирүү бул бир эле өкмөттүн милдети эмес да. Бул бардык тармакты тартипке келтирүү парламенттик демократияда жогорку кеңештин дагы чоң салымы болуш керек. Жогорку кеңеш дагы өзүнүн
позитивдүү иштерин көрсөтө алыш керек да. Bir ay 40 gün biz Kuntörдүн тегерегинде суроо жооп, обсуждение болду. Аягында келгенде Жогорку Кеңеш популисттик эле чечим кабыл алып коет. Эч кандай цифра, эмне үчүн анда 70% эмес, эмне үчүн 80% эмес, эмне үчүн 67 деген суроого жооп мына бир жума, 2 жума өтсө да мен таба албай атам. Мен айттым ушу мен болгон аракеттерим 67 нереалдуу деп айтсам дагы депутаттар же 15-жылкы шайлоо жакындап калдыбы, депутаттар бул жерде популисттик чечим кабыл алып койду. Уважаемые коллеги, друзья, в этом году за 9 месяцев наблюдается рост экономики 9,2%. Против прошлого года, вы помните, в прошлом году по итогам 9 месяцев мы имели снижение экономики около 6%. Без учета предприятия без Кумтора 6,1% рост в реальном выражении. Восстановилась динамика роста на всех сферах экономики. То есть, прежде всего, очень меня радует сельское хозяйство 4,2%, сфера услуг 5,6%, строительство почти 21%, но в строительстве еще у нас есть резервы. Недавно только проверка обнаружена, многие объекты, которые строятся в городе Бишкек, не имеют разрешительных документов, не сдают отчеты, не вводят объекты, хотя там уже люди живут и эксплуатируются. Мы таких предприятий и объектов нашли около 100. Сейчас поручено всем соответствующим структурам. Я думаю, в самое ближайшее время выводы будут сделаны. И в то же время мы инфляцию смогли удержать на уровне 1,6%. Я уже по-кыргызски сказал, по-русски тоже придется повторить. Налогов и сборов мы собрали реальное выражение больше, чем в прошлом году. Относительно суммарно могу сказать, что мы больше 8 миллиардов 870 миллионов больше собрали всех доходов, это имеется в виду Госфонд имущества, другие, те, которые поступают деньги, кроме налоговой инспекции. И налоговики, и таможенники тоже больше собрали против прошлого года 6 миллиардов 109 миллионов сомов. Конечно, ниже собрали налоговые инспекции, но это учитывается, если с учетом прошлого года, что 30 миллионов было заранее получено, они тоже могли бы, но это больше было бы намного солидные показатели, были на уровне 114% роста. Таможенники собрали намного больше, чем в прошлом году. Рост против прошлого года составляет 122%. В то же время нас критикуют, что прямых инвестиций нет. 345 миллионов долларов по первому полугодию. По 9 месяцев будет чуть попозже будет цифры. Я думаю, динамика будет против прошлого года на 14% больше прямые инвестиции больше вложено. Мы смогли поднять заработные платы пограничников, сумели поднять заработные платы местных органов власти, это касается Айыл өкмөтү и районной администрации. Вот с 1 октября государственных служащих, министерств, ведомств. И с 1 октября подняли пенсию, базовую пенсию 10%. Сейчас прорабатывается поднятие заработной платы в Министерстве внутренних дел. Все расчеты есть. Почему Министерство внутренних дел? Несистемное повышение заработной платы отдельных министерств привело разница между оплатой между Министерством обороны или Министерством внутренних дел, пограничной службы. Поэтому мы системно
изучили и подготовили все соответствующие документы. Конечно, Министерство внутренних дел мы за один раз не поднимем, мы 2 приема будем. Первоначально, может быть, по итогам первого квартала 50%. Но сейчас эксперты работают, может быть, с 1 января. И с 1 июля будет еще раз поднята заработная плата работника Министерства внутренних дел. Парламентская демократия в Кыргызстане, она развивается, устанавливается, но парламентская демократия, я понимаю, когда все ветви власти ответственны за все свое заявление или сделанные выводы. Вы знаете, что мы 9 сентября свой меморандум, проект соглашения, меморандум будущего соглашения внесли в Жогорку Кеңеш. Более 40 дней обсуждения, и Жогорку Кеңеш принял, я могу абсолютно сказать, что популистическое решение. Почему 67, а не 70? Конечно, трудности есть определенных части экономики, но тем не менее, когда наше правительство критикует, я всегда аргументирую только с цифрами. Против прошлого года мы, например, выдали доступные кредиты сельхозтоваропроизводителей более 3 миллиардов. В прошлом году всего 700, по-моему, миллионов сомов было. И количество получивших кредиты около 7, а этом году более 15 тысяч фермеров получили. И объем кредитов в прошлом году, если 150 было, в этом году 200-250 на 2 года. Я думаю, что и дальше такая же практика будет продолжена по поддержке сельского хозяйства, сельских товаропроизводителей. И мы попытались в этом году финансировать фермеров, товаропроизводителей через перерабатывающие компании. Но пока она не получила желаемых результатов. Это, наверное, скорее всего связано с тем, что сроки выдачи кредитов непродолжительны. Мы сейчас прорабатываем Национальным банком стратегии по поддержке перерабатывающей отрасли. По срокам, может быть, продлить ее до 5 лет проработать, чтобы более длинный был срок возврата кредитов, процентные ставки сохранить в этих же пределах. Может, тогда, может быть, перерабатывающая организация намного лучше будет работать фермерами, сельским товаропроизводителям. Вот такими соображениями я хотел с вами поделиться. По госкапвложению больше профинансировано против прошлого года 400 миллионов сомов, и объектов введено будет намного больше. Если в прошлом году всего введено 38 объектов, в этом году будет 67 объектов введено. Будет введено. Из них 48 школ. Сегодня из школы сданы 36. Школ эксплуатируется. Вот самые ближайшие 2 месяца будет еще дополнительно 12 школ будут введены. Вот такими цифрами я хотел бы с вами поделиться. Аргументировать, что правительство работает. Есть определенные трудности, не системного характера, конечно, есть работа. И системная работа только налаживается. Я не для некрасивых слов говорю. После 2010 года, апреля месяца, я возглавляю 5-е правительство. Это за неполных 4 года 5 правительств, это очень, наверное, много. Чтобы системная работа была, хотя бы наладить систему уходит очень, времени очень много. Рахмат, Андрей Ильич, Так, тогда переходим к вопросам. Первый вопрос
А может